Ongkoh laler obrolannya orang kampung, yang kagak tahu tapi so tahu. Kongkoh laler tongkrongannya, yang kalau ngumpul pasti ngelantur. Apaan aja diomongin? Ape aja diomongin, ape aja diobrolin, ngalor ngidul kagak ada jungsrungannya. Biar kate cuma ngobrol, biar kate cuma kongkoh, tapi kalau yang diomonginnya bener, jangan pada ngomongin orang. Insya Allah ada manfaatnya. Woi, kongko aja lu pada. Pergi ke sana. Iya, Pok. Namanya juga orang kampung. Assalamualaikum. Corona lahir kira-kira akhir 2019. Gara-gara corona semua orang pada takut. Dari mulai yang tolol sampai yang pinter. Dari yang kagak punya jabatan sampai yang jabatan kebakatan banyak. Semua takut, bingung cara ngatasinnya. Coba lu bayangin. Orang yang tadi punya kerjaan sekarang kagak punya kerjaan. Yang susah mungkinan susah. Apalagi sekarang anak-anak kecil kagak bisa main. Hah? Lebaran tadinya dia keliling kesono kemari dapat duit. Sekarang kagak ada yang kayak begitu. Yang tadinya anak datang ke rumah orang tua salaman cium tangan nggak ada. Semua di rumah aja saking takutnya sama corona. Mau jadi apa? Kalau yang namanya corona enggak berhenti-berhenti. Kalau yang namanya corona enggak pernah hilang. Semua cara udah dipakai. Cuman yang lang pinter kagak pernah dapet cara mengatasinya ampe ngusirnya. Yang disebut obat belum ada. Sampai kapan? Semua orang pada susah. Yang susah mungkinan susah. Nggak tahu lagi harus gimana. Wassalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu dari mana, Wi? Dari rumah, Bang. Ah. Orang kata. Kenapa emang? Di kampung saya rame banget, Bang. Lomba. Lomba corona. Ini lagi pada ngeributin corona. Terus ngapa emang? Ya begini, Bang. Maksud saya datang kemari nih. Ah. Saya mau nanya sama Abang. Apa? Sebenarnya ini corona apa sih, Bang? Corona itu semacam membedi, Wi. Apaan, Bang? Memedi. Ilokan apa? Corona medi. Bis. Lah bukan, masa medi takut sama masker, Bang? Maksud gue begini, Wi. Corona itu semacam virus. Virus? Ya. Iya. Virus yang berbentuk seperti kayak rambutan. Itu modelnya? Modelnya kayak rambutan ya. Berambut-rambut begitu. Iya, Bang. Makanya besok-besok lu jangan makan rambutan. Lah ilokan apa, Bang? Lantaran corona saya kagak boleh makan rambutan. Iya boleh, cuman isinya aja. Oh. Kata kali Bang yang namanya rambutan, oh bener ya Bang ya? Lah iya. Segala kulit, segala biji ya. Makanya jangan lu lek semua. Iya Bang, saya mau nanya lagi nih. Apaan lagi? Lah ini maksudnya kalau disuruh cuci tangan apa ini? Kalau cuci tangan kan Wi, yang namanya agama kita emang udah nyuruh. Iya. Udah bilangin kebersihan adalah pangkal daripada iman. Itu kalau mau tahu. Iya Bang, iya Bang. Iya kan? Heeh. Jadi kalau apabila kita udah cuci tangan, kita mau makan, kuman kagak ada yang di tangan kita. Oh, maksudnya begitu. Ah. Iya. Umpama kata nih, lu kan punya bayi baru. Heeh, Ah, heeh. lu cuci tangan, baru megang bayi. Lah kan bayi lu kagak ketularan penyakit lu dari mana-mana. Oh begitu bang ya. Iya. Ini satu lagi nih bang nih. Masih ada lagi yang kurang. Bukan begini bang. Ah, Itu emangnya tiga kan katanya bang. Apa tuh? Suruh pakai masker. Benar. Suruh cuci tangan. Pasti. Ini yang ketiga nih yang saya rada bingung bang. Soal? Emang kan namanya sekarang kan udah punya bini ya. Iya benar. Ya bini saya deketin bang. Ah. Eh Jakarta gini. Jaga jarak, jaga jarak. Nah maksudnya apa bang? Nih, lu kan baru banget apa namanya pengantin baru. Heeh. Bini lu baru banget beranak. Iya. Berarti lu masih punya bayi. Kalau lu kagak jaga jarak, ntar dia bunting lagi. Lu mau punya anak bayi lagi. Lu sanggup punya anak bayi kecil 2 biji? Ya, ilokan apa bang? Sampai ke sono urusannya. Ya bukan begitu maksudnya jaga jarak. Apabila nih lu punya penyakit atau gue yang punya penyakit, umpama kata gue bangkis aja nih, air liur gua jatuh kena tangan lu atau air lu kena gua. Heeh. Itu jadi kagak apa namanya? Nularin. Nularin. Oh. Itu kalau mau kata jauhan dikit kan lu Abang nggak gua kena bangkis gua. juga saya nggak kena gitu Nggak ya? kena begitu, jadi lu nggak kena penyakit, gua juga kagak punya penyakit. Bener bang ya. Gitu. Kalau gitu emangnya aturan pemerintah itu bener berarti ya? Makanya anjuran pemerintah, Wi, Heeh. itu disuruh banget kita pakai masker kemana-mana. Heeh. Yang namanya cuci tangan, kalau perlu kita yang apa namanya sanitizer apa namanya? Oh, yang bakal cuci tangan. Itu apa sih namanya? Ya, sanitizer dah. Ya, yang kayak gituan tuh. Iya. Nah, itu pakein. Kalau perlu. Iya, Tapi iya, kalau kagak, ya cuci tangan aja mah air sabun cukup. Oh, cukup ya bang ya. Yang penting bersih. Iya. Gitu. Nah, sekarang begini nih bang. Kenapa? Saya mau nanya sama abang. Itu kan udah ketahuan tuh. Yang 3 itu udah lu paham loh. Saya udah paham. Saya udah paham. Iya. Ini yang saya mau tanya nih bang, cara pencegahan corona bagaimana bang? Kalau cara pencegahan corona satu nih. Heeh, Satu iya. ya. Kita nggak boleh ngobrol banyak orang, bergerombol gitu kagak boleh. Oh, berame-rame gitu. Rame-rame, umpama kata lu ke pasar nih. Heeh. Tuh pasar penuh, apalagi di situ ada obral. Iya. Ibu-ibu nih paling demen banget nih. Iya, Ya benar, kan Pak. kalau ada obral ibu-ibu mau buset nyerang aja jemaah. Ya dia mah ya segala apa aja beli. Nah, itu dia makanya itu bisa juga mengakibatkan penularan. Sebab di situ kagak ada jaga jarak. Oh begitu tuh yang Tuh, satu tuh, kudu tuh. jaga jaraknya. Ya, iya, satu. iya. Keduanya kalau kita nggak penting-penting amat kita nggak usah keluar. Mendingan kita di rumah aja. Bener. Iya kan? Nah iya bang, daripada kita ketularan. Nah, Mendingan kita di rumah. Di rumah aja. Pada urusan kalau kita makan namanya sedikit banyak kita ada bantuan dari mana-mana. Ada Nah, ya. kan? Kalaupun timbang namanya beras Heeh. atau yang lainnya dah. Iya. Kan masing-masing dapat. Heeh. Makanya itu kita gunain selama masih ada corona kita pegang dah apa yang katanya kita disuruh sama pemerintah. Peraturannya. Peraturannya. Itu kan dua bang. Satu lagi yang ketiga. Nah yang kalau ketiga kita umpama kata megang beli apa-apa nih, Heeh. nah kita cek dulu. Maksudnya bagaimana bang? Yang ngeceknya kita semprot dulu tuh pakai sanitizer tadi tuh. Oh, Ya jadi kan? apabila kita apa Umpama kata itu ada kumannya, umpama kata itu ada virusnya, kan udah dicegah duluan itu sama itu. Jadi kita kagak kena. Kita kagak kena, Wi. Iya, Begitu. iya. Yang paling gampang banget persoalan menular-menular itu dari duit. Duit. Lah iya. Maksudnya bagaimana bang? Kayak duit lu nih. Heeh, Ya kan? Kayak duit lu. Ngasih ke gua. Kasih, ya kasih abang. Kan gua nggak tahu nih lu punya penyakit apa kagak. Iya. Ya kan nempel di duit. Heeh. Gua pegang duit lu. Itu jadi penyakit juga. Abang kena juga. Nah, Nah, repot juga ini mah corona bang ya. itu dia makanya kalau sebenarnya repot kagak repot itu tergantung kita. Oh begitu ya? Ya kalau kita mau mencegahnya seperti itu mudah-mudahan corona itu cepat kagak ada. Gitu bang ya. Ya mudah-mudahan ya bang ya. Ya, mudah-mudahan sekarang yang namanya sehat bener-bener mahal, Wi. Iya bang ya. Sekarang mah saya paham dah bang. Nah. Sekarang begini dah. Hmm. Saya mau bilangin dah nih sama bini saya, Ya. sama orang-orang yang deket sama saya. Mm-mm. Saya mau bilangin dah aturan-aturan yang begitunya bang. Nah, terutama nih Heeh. sama orang tua kita nih. Heeh. Kan dia mah kan kagak tapi ngeh banget. Ya, iya bener bang. Iya kan? Yang namanya orang tua. Iya, gitu suruh pakai masker dia kata ngap. Heeh, bener. Ya kan? Heeh. Kita suruh cuci tangan mulu, makannya kapan? Makanya gitu. Iya Hah? iya. Ya. Ya udah kalau gitu mak, saya nggak pakai lama-lama ya. Ya udah, Saya mau bilangin keluarga saya dulu ya. jangan sampai lupa. Iya. Lu bilangin orang pakai masker. Lu kemarin kagak pakai masker. Lah saya kan baru ngerti dibilangin Iya. sama abang. Nah, makanya kalau emang kata lu udah paham nih, Heeh. ntar lu bilangin ke orang-orang kan tiap perasaan gua kita udah pernah dibagi masker tuh dari RT. Dapat saya. Nah, itu pakai dah tuh, jangan sampai kagak dipakai. Cuman saya dapat cuma 3 biji bang. Nah, 3 kan lu pas, lu 1, bini lu 1. Begitu. Juga begini Wi, masalah corona itu kaitannya penting banget sama masalah ekonomi. Ini nih yang saya dengar bang, emang bener bang. Lu dagang sekarang rada susah kan? Ya bukan susah lagi bang. Masalahnya orang-orang udah paham kalau beli kemana apaan aja dia takut. Takut ada penyakitnya, takut ada virusnya. Makanya dia diem di rumah aja. Bukan bang, sekarang begini juga. Kita kata ekonomi lemah mah bang ya. Hah. Ya sekarang mah bang, jangan kata yang namanya orang-orang kaya bang. Hah. Lah tukang ojek aja sekarang mah kagak ada penumpangnya. Itu dia, makanya sekarang cara ngatasinnya kita masih tetap juga usaha ya. Umpama kata lu dagang makanan nih, sistemnya pakai anu Apa tuh, Bang? Apa namanya, online. Oh, sistem online. Iya, jadi mama kata lu dagang pakai geplak, Iya. pakai online dah nih. Iya. Ntar didatang orang dah nih beli melalui online. Oh gitu ya. Lalu kirim dah, seng. Jadi nggak berkerumun juga, dagangan lu juga tetap bisa ini jalan, namanya bisa laku. Saya paham dah bang. Itu ngatasinnya. Iya, Tapi kalau yang namanya ekonomi emang sekarang bukan main, Wi. Bukan jangan kata kita yang penghasilan timbang pas-pasan. Lah orang yang punya perusahaan aja udah sengsara dia juga. Ada yang sampai gulung tikar. Hah? Sampai ada yang namanya dia ngatasinnya bagaimana supaya dia punya penghasilan gede bisa membayar karyawannya. Oh begitu. Tuh. Iya. Nah, Bang, nah, kira-kira nih kesan pesannya nih apa nih kira-kira dari Abang? Kalau menurut gua Mawi, pesen gua nih, kita masing-masing jaga protokol kesehatan. Iya. Kita tahu diri aja dah. Begitu Bang ya? Ya umpama kata kita kagak sakit ya kita pakai juga. Umpama lagi kita sakit. Bener Bang, Gitu. bener, Jadi Bang. kita jaga masing-masing, kita jangan sampai nularin orang, orang juga jangan sampai nularin kita. Bila perlu kita di rumah aja, jangan kemana-mana. Kalau gitu saya paham dah. Nah sekarang saya begini nih ya. Mas. Gua mau beresin. Aki-aki ngomong mulu, kayak orang pinter aja loh. Kongkoh laler tongkrongannya. Kang kalau ngumpul pasti ngelantur. Apaan aja diomongin? Ape aja diomongin, ape aja diobrolin, ngalor ngidul kagak ada jungsrungannya. Tangan lu. Alah, awan, tahu, tet.